ikindi gihe ushitse mu biro zo turadodora ushaka kwashanga umushitsi ugasanga bimuguye neza. Papa nati byabaye mu ijoro vyaraye bigushavuje. Iyo dosiye turobike turayisubiramo tugiye gufungura. Edisa. Nifuza ko tuyaga ku byabaye ejo mu ijoro. Ariko ikosa si ryawe. Ubwo kuva madamu yitavye Imana, sinigeze ndaguha umwanya ngo tuyage. Tuyage ku buzima tugiye kubamo. Nivyo papa nati. Kandi umbabarire. Nari kubanza kukugisha inama ku cyiyumviro canje. Muri make siniteguye gushira mu ngiro icyumviro cyawe. Kuvugisha ikamurwa nagufashe nkamushikanje. Nasenge w'abana banje. Sinumva nkamushikanje ko wacuza kuba nyina w'abana banje. Itonde Joseline wanje acandi mu mutima. Kandi naho nobikora. Sinabikora na wewe. Rondero mu rushinga nzogushingiza ndagusoza ibyo ushaka byose nkuko twabikwemereye. Papa nati. Siniteguye kugusiga mu iyo situation. Ndifuza kugukura mu gahindurimwe nkaguhanagura amarira. Ndifuza kuzibira ikibanza Joseline yasize. Umutima wawe nkawuzuza urukundo. Ndakurahiye ko ubinyemereye. Nzokora ibishoboka byose kuburyo mbonamwe Joseline. Nzoguma ndagukundira abana kandi urukundo waronka mwa Joseline nzorugwiza mu kabiri. Ndabona ndiko bihurizako. Joseline nawe ni wewe. Ikibanza afise mu mutima wanje sica wewe ufise. Imana yamuremye ngo mbere mufasha wanje akarako mu mara yanje. Ihangane uwa warahari. Nuko bimeze umva bitazokoro ariko nawe ntibigira umwana nuko ubikora gikomando. Chance zawe zo kumuronka ziracari 70%. Sheri wanje mission possible mubana mu nzimwe. Oya nawe aho bigoreye nuko atigera mpano umwanya wo kwicara muri sala. Oya nawe gerageza kuzuratega udutego. Hey zurambara utujipo tugufi wambara agakanga shoma agasiringi umva wunama uburyo bwose bushoboka zaza zo kurondera. Ya uraho sinzi ubutarakozwemo hatafashwe mu ijoro rira nta wundi munsi. Gerageza vyasi uzombwira ndakurondera umuhinga muhinyanyura. Hari ico utazi sheri wanje. Nkuko nabikubariye. Iyi nzu irakeneye inkomezi zirenze z'imvajuru. Ayaya, Jesus Christ. Irakomeye cyane. Hajya umwana w'umukobwa yamaze kwinjirwamo n'idayimoni y'ubusambanyi. Kandi iyo dayimoni kabirondera wewe. Yabigoye cyane. Ariko ndakubaza. Nta gahunda ufise yo kurongora ubundi mugore. Nifuza ko byo abana barakutse bamaze gushika mu bigero. Sinifuza ko boregwa na mukase wawe. Good idea. Bisanzwe iki gikorwa cyoroshe. Si igikorwa cy'umuntu w'inyama n'amaraso. Harakenewe inkomezi z'Imana. Nico gituma uri ngaha.
ndakeneye intererano y'amasengesho. Amen, amen. Data mu izina rya Yesu Kristo. Reka iby'abapasitori twarabimenye ni amacanja gusa hajya murondera ko tujya dufaranga gusa. Urabona umupasitori aza gusengera mu rugo rw'abakene hajya bayakuriye kajya akamoto k'injuba wacu poye. yawa nawe kweli ni ngorane gusa Nakuri. Patro. Ukazi ni sawa? Kasuku bitagenda neza ukazi wo bimenya. Patro ngaho naho bumbeshe. Jewe ibyo menya sibindi. Menya ngene protaye iba yarayiriwe. Nkamenya nirigazo ko risa neza rivomereye bien. Ego kweli. Hari umushahara ndagusigarani? Oya nukuri nta mushahara usigarani ahubwo nije ndagufitiye ideni ry'ukwezi. Kandi rero nagomba uzoza uranka uyankati mu mezi 3 mugabo unkata buhoro buhoro. Ntugire ubwoba. Nuwaguma ukora neza. Nayo umfitiye nzoyaguhebera. Okay, nukuri aho numva ari umunyo mu cayi n'agasalade. Arega Patro, we uri ntore. Patro urazi ko ndi nzira guhemuka. Imyaka 10 ndagukoreye uwo butanzi. Ariko Patro, uyu mushoferi nako uyu bita tantine atamvugisha no kumvugisha. Wewe bimeze gute? Nawe ushaka kuganirira? Ego. Arega natwebwe bijya bikobwa byiza nkabijya. Yo bituramukije agatima kararema. Honyene nkaje uce sanga nakura kwa macho. Kura kwa macho ni. Ni. None Kasuku. Namugira. Oya, je nta mudame mfise umugore. None Kasuku. Ego. Umugore n'umudamu bitandukaniye he? Mudame ni kuvuga nujya mu mama nyene usanga aba ahantu heza hakanye ne wo mu muzi. Hama usanga ajya udusarade nyene tumeze neza na tujya nyene menga nudusiba dusupagete. Umugore nujya yirirwa kwisuka ku kidema yirirwa kurima umushike hariya mu misozi. Abonye kwisoko abaruka gihugura kunyu. Rero nivyo tandukaniro umugore hamwe n'uwo nyine narimwe ndakubarira. Yego. Wewe nta ufise? Oya Patro. Imisi ndagukoreye. Mba nakubariye ko ndamufise sange simba ndagusaba gutaha. Ndagukorere rero? Oya Patro. Banzu marugwawe naho wapfakaye. Reba utori yundi mugore. Nako Patro. Jembo na uwo mabuja wazanye ngo yitwa tanti. Jembo na akwiye kubera urugo. Kamushira nyene mu nzu kamwimurira muri kijya gitanda. Arega urazi ngene abana abawe abakunda neza. Arega Patro sinumvishe ngo nacomupfana. Ndi ukwiye kukwimura nyene ukamwimurira mu cumba kazarasasa. Kweri uzosanga ari ibintu bimeje. Ari nka je no kwama namwimura. Nyaragasa Patro uzobikore no. Ariko ndivuga nta mukama. Mama yewe kaje. Mba ndagasazi. Okay.
bosi nimwinjire haruguruye. ndiko ndumva ubushobozi bw'ijuru. Hari ikintu nk'umwe ariko arambwira. Ndumva twaza tugasenga kugira twinjire muri iyi nzu. Yego. Kaduce bugufi dusenga Imana kugira ngo twirukane imyuka mibi. nta kibazo. Tuyirukane mu izina rya Yesu itoke. Amen. Reka dusenga Imana. Reka dusenga Imana. Wizeye. Naziragenda neza. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Yesu Kristo. Uvyagiye mu ijuru turaguhamagaye Imana muri kano kanya. Turahamagaye Mwuka Wera, turahamagaye Mpwemu Yera. Turahamagaye ijuru. Turahamagaye umuriro w'ijuru. Turahamagaye umuriro. Fire! Turukanye imyuka mibi. Imyuka mibi yose yigaje hano hantu. Turahamagaye ijuru, turahamagaye Mwuka Wera. Turahamagaye ijuru. Fire! Fire! Ndasenze ngo inyigize nkazo z'imyuka mibi bihunge, bihunge, imyuka mibi hunga, imyuka y'abarozi hunga, imyuka y'abapfumu hunga. Mw'izina rya Yesu ndahamagara umuriro w'ijuru, ndahamagara umuriro w'ijuru. Oh, fire! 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 Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, ingazo z'ibibi hunge, mw'izina rya Yesu ndahamagara ijuru, ndahamagara umuriro, ndahamagara ndakemera mw'izina rya Yesu, inyigize z'abibi bihunge mw'izina rya Yesu, imyuka y'uburegwe bihunge mw'izina rya Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Ndahamagara ndirukana ndasambura mw'izina rya Yesu, ndasambura. Mwana mukobwa fata umuti kandi utege umuryango w'injira akaramuka utarutse beza kuba bikunze ariko ukawutaruka atarawutaruka beza kuba kubuzambaze. Ndahamagara imbaraga z'ijuru izina rya Yesu Kristo. Hallelujah! Yesu, wino Yesu, mutabare, kawera, Mpwemu Yera, wino, wino w'ijuru ndaguhamagara. Fire! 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 Ndasenga, ndirukana, ndasengagura imyuka mibi, bihunge, mw'izina imyuka y'abarozi, imyuka y'abapfumu, imitima bihunge, bijye, mw'izina rya Yesu Kristo, bishe, bidokombere. Mw'izina rya Yesu, ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro w'ijuru, ndahamagara ndakemera Yesu, ndahamagara. Hallelujah! Hallelujah! Yesu, wino Yesu, mutabare, Mwuka Wera, Mpwemu Yera. Hallelujah!